Хәйерле көн, хөрмәтле ҡунаҡтар. Бөгөн Айыуҡай балалар баҡсаһында Алтын тирмә уйыны. Һәм мин, алып барыусы Сәлимә Усманова, һеҙҙе ихлас сәләмләйем. Беҙҙең бөгөнгө уйын Башҡортостандың ете мөғжизәһенең береһе, мәшһүр Урал батыр эпосына арнала. Урал батыр эпосы башҡорт халҡының бөйөк ҡомартҡыһы, ата-бабаларыбыҙ быуындан быуынға тапшырған бай хазина, ауыҙ тел ижадының һоҡланғыс өлгөһө. Ул үҙенең боронғолоғо, күләме, йөкмәткеһе менән әһәмиәте яғынан донъяла билдәле башҡа ошо жанр әҫәрҙәре менән бер кимәлдә тора. Эпоста башҡорт халҡының асылы, тарихы, мәҙәниәте, ғөрөф-ғәҙәттәре, йәшәү мәғәнәһе, изгелек һәм яуызлыҡ, яҡшы менән яман, тыуым, үлем һәм үлемһеҙлек кеүек мәңгелек төшөнсәләр үҙенсәлекле итеп сағылдырылған. Урал батыр эпосы үҙен эпосын үҙен башҡорт тип һанаған һәр кеше уҡырға, өйрәнергә, ҡыҙыҡһынырға тейеш. Әгәр ҙә беҙҙең башҡорт милләтенең киләсәге булһын тиһәк, балаларыбыҙ ныҡлы тамырҙан һут алып үҫһен тиһәк, беҙ үҙебеҙҙең боронғоно, тарихыбыҙҙы белергә һәм балаларыбыҙға өйрәтергә бурыслыбыҙ. Тарихты өйрәнмәһәк һәм өйрәтмәһәк, беҙ барыбыҙ ҙа роботтарға әйләнәсәкбеҙ. Ә тарихты дөрөҫ өйрәтеү өсөн иң беренсе үҙебеҙ өйрәнергә бурыслыбыҙ. Ошо йәһәттән беҙҙең Айыуҡай балалар баҡсаһында Республика Аҡ тирмә мәҙәни үҙәктең филиалы булып Урал батыр балалар баҡсаһы проекты булдырылды. Һәм үҙ эшен башланы ла инде. Әгәр ҙә әйҙәгеҙ ошо проект тураһында ныҡлы итеп танышып, уның маҡсаттарын белеп китәйек. Һәм беҙ һүҙебеҙҙе Айыуҡай балалар баҡсаһының өлкән тәрбиәсеһе Альбекова Гөлсөм Шаһбал ҡыҙына бирәйек. Рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, хөрмәтле коллегалар. Ысынлап та Урал батыр эпосы ул просто былай ғына эпос түгел, ул изгелектең яуызлыҡты еңеү тураһында әйтелгән ата-бабаларҙың бик матур һүҙе. Халҡым, һеҙгә шуны әйтәм. Ул Урал батырҙың һүҙҙәре. Шулай бит? Сәлимә Рафиковна әйтеп киткәнсә, беҙҙең балалар баҡсаһы сентябрь айынан ошо проектҡа ҡушылып һәм уның маҡсаты булып беҙҙең үҙебеҙҙең балаларҙа, үҙебеҙҙең балаларға телгә һөйөү, үҙебеҙҙең башҡорт халҡының мәҙәниәтенә, тарихына һәм башҡорт халыҡ ижадына һөйөү тәрбиәләү тора. Һәм беҙ уның өҫтөндә һеҙҙең белеүегеҙсә планға ярашлы эшләй ҙә башланыҡ. Шулай бит, ҡыҙҙар? Урал батыр проекты